Hey, ¿qué onda, chavos? Dicen que este es mi canal, Máximo Rock, y pues ahora en este video les traigo este unboxing de este producto que es un chatpad, es chatpad, que bueno, es un producto pues, bastante padre. Y es que lo que pasa es que a mí mi micrófono pues, se me rompió, de hecho aquí lo tengo, ya no funcionaba y pues bueno, ya da igual. Entonces pues, me compré este que venía con este teclado. Bueno, vamos a hacer el unboxing de este producto original, claro, la de Microsoft, para el Xbox. Entonces vamos a abrirlo. Está pues, nuevecito. Vamos a romper esto. Es que me fue a ir por mi navaja y pues. A ver, esperen. Vamos a abrirlo. Ok. A ver, esperen. Esta falta está acá. Bueno, ya. He abierto aquí. Vamos a abrir esto. Ok. Vamos a abrir esto. A ver qué trae. Vamos a ver esto. Aquí tenemos el teclado para el control. Ahorita se los enseño ya puesto en el control. Y si se fijan, aquí tiene la entrada. O sea, aparte de que se conecta, trae una salida aquí también para conectar los audífonos, que están muy bonitos, que son los nuevos que traen, como en Xbox 360, negros, muy bonitos, con su para quitarle y ponerle el mute, muy bonitos. Y pues nada más, pues, aquí unos par de instructivos, teclado para Bad, muy bonito. Bueno, esto después lo leo porque pues saben que a mí no me gusta leer cosas. Y nada más sería todo. Me despido con esto. Te iba a enseñar, perdón. Vamos a agarrar mi control, que también después le traigo un unboxing del nuevo control. Nada más que pues ahorita me quedé corto de dinero. Vamos a ponérselo. Está así queda con control. Mi padre. Dale pues. Bueno, esto sería todo. Suscríbanse, voy a seguir sacando más unboxing y todo tipo de videos. Espero que vean el video de terror en casa, que es un video que he grabado con unos amigos muy padre. Y pues ya, sería todo. Muchas gracias y bueno, y con nuestros amigos que se suscriban y todo eso. Bye.